Бүтүн Россия таатыха эстотин берипин түмүгүнөн дойдур дүнөн седех кыллар уатылыбыттары белетенне окудук Воронеж, Тюмень, Владимирская областыргар Вьетнам, Красибинелере. Отон саха сергер чубуку аңардах же хойо бар. Саха сергер дөбөннүк тарганын сөптөх кылы Леонид Владимиров научный салалтатынан тыха эстотин академиятын учуунайдыры ЮСКтен билген ақсаннара билле эбилинне. Сейли Екатерина Мосова кепсин. Бастыгы сылдарга атыңыраан мустаргар туяхтаргар түхербиттере канна да суах, ынахтар бараанарга үйренен каалан бары үйөрдүген көңүл көчүелдер тота кана мечиэлдер. Тыгаэсвэтын академиятын учуалайдыра икки сыллаата чубукуну жие койын кытта исиндерен. Сағасырин тыйыс айлғатыгар сөптеоқ боруаданы таарбыттырам. Отчоларгы қарыз саға үрдіктеақ бұйка барақсаттар, білген ауантан тақса кейлені үктүр сүйіне кылылар. Иккис көлене оф чубуктары уғатачылар. Бараның барды даны улаханық төнні бәтік олабыр көрі Чубукан ардах жи койдоро бесынан түрюо береллер, харисиен утахтарын кандаралар. Койу доро кой түйлях болан бытарган тымныга кыхамбаттар. Аны туран ахалыгы кемчи, тонна аңара отунан кыстыгы таксар эбит. Чубуктар астаргер олақ таламастыра буак бордор. Миннигас бишенени кытта олу сөвлянсилдер. Билген эми дерсууну ахатан көрүйөкпүт. Булан дин келен бахаты. От талах лабыкта ахлыктах, туяхтах, кыл, эде эмис, эмтилях. Онтон үйте таба үйтін күрдік миннигас болар дейін ұшуын айдар етелдер. Білген овчубуктары жүхіндерінен, яхандарынан, туз туғынан араран салгы өссе үйрет яқтырем. Оны тенге искусственной бухатыны сайынарарға ұлсыбыттар. Бұлырын аттан где-то 6-5-тан таққа семелек бұл бұлырын. Оты бұлырын біле пробны болан ағаяға бұл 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 Антопутун тонгоран житка зокка храниканарга холбры кастахылга тутоққа хаппа. Отчетыгар барыты табылындағына сгия бая чубуку булкастах жие койо эбиллен сөп. Онтон онуқа маныға дери Россияға қандады суық седақ күллар чарас қары қахайан ұхын кыстыққа әтенге үктенілер. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Сахатыр Юнетте, Чекускай.